glaube Präsenz und wenn ich noch ein zweites Wort sagen könnte, Dankbarkeit im Endeffekt für das Leben. Ech gi soen elegant an zuvorkommend. Old people, one word, aging. Eed. Jo, Erfahrung a Boboen. Authenticité et bienveillance. Bon j'en ai dit deux du coup mais bon voilà. Expérience. Ech géif mol soen hoffnungsvoll. Wäisheet. Famill. Je dirais la compassion. La santé. Je pense que c'est le plus important à notre âge. Jo, am Fong eng kleng Erënnerungskëscht, nee? Also well dat ka jo souwuel Guddes wéi och Schlechtes sinn an kann awer och ëmmer nach villes nach trotzdem awer dobäi kommen.